Bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ kiɛ ruac banɛ kuɛn ɛ lɛr mi bumbum mi go̱o̱r ɔ dɛr wä kɛn idial kɔn la Nuɛri. Rɛy kɛm ni tin kɔn te rɛy wec kä Ethiopia ɛ ŋot kɛn kɔn rɛy lɛr ɛn ɛmɛ. Go̱o̱r jɛ ji̱n deri nyuak ni ri kɔ̱kiɛn kiɛ deri subscribe kɔ dee lɛr tin kɔn lat kɛ thok Nuɛr dee kɛn cua mal a cup kä ji̱ kɛ gua̱a̱th dan cikɛ bi rɛc kɛ jɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱r jɛ wä bia lɛr ɛn bia jɛ liŋ. Gua̱a̱th ɛn go̱o̱r bɛrɛ dee kɛn nak piny kiɛ dee kɛn ma̱k kɛ jɛn banɛ lat ɔni. Kä tin kɔn ɛ ca lat banɛ cu rɛydɛ kɛ thuŋ nɛn ti naath. Ca lat rɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö dee ruac ɛmɛ dee jɛ la ni diaal ɛn kɔn tin te rɛy wec kä Gambela kä Ethiopia ni ti kɔn te rɛy wec kä kɛmni kä Ethiopia kɛn rɛy wec Gambela. Ɛn lɛr banɛ liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ liŋ ni gua̱a̱th tin dee bɛr dee kɛn kɛ mal ma̱k kiɛ tin ci kɛn kɛ lat dee kɛn kɛ ma̱k. Gua̱a̱th ɛ nhiam ɛ kɛm Ŋuänyil kiɛ Tharpam ŋäc kɔn ɛ kɛm thiek ɛ kɛn a buɔl. Thiak ɛlɔ̱ŋ ɣöö dee bɛr dee kɛn mal ma̱k ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn ɣöö ca nɛy cop ŋuan kɛ gua̱thdan cakɛ näk. Ɛn wi̱ni kä kɛm Ŋuänyil gua̱thdan thiek kä a buɔl. Thiak ɛlɔ̱ŋ gua̱th mɔ dee kɛn mal ma̱k ce̱tkɛ mi ŋäc yɛn diaalɛ. Kɛm rɛwdɛ ɛ kɛm dee kɔn cɔl Jiwa. Jiwɛ kɛm cualɛ Thafɛrɛ kɛ gua̱thdan. Ɛ kɛm ni wal cualɛ Thafɛrɛ. Gua̱th mɔ thiek kɛ Gambɛlɛ kä thiek kɛ bɛr ɛ kui̱c bɛr. Kɛn i̱ tɔ̱ bä tekɛ rɛy rikä ce̱t mi ŋäc kɔn ɣöö rik ti ŋuan tuɔɔk ni ciaŋ kɛ ɣöö kɛn kɛm di cakɔ la rɛy bär kä kɛn gua̱th kɔn na̱k kɛ thi̱n ɛ bär kɛn kɛm tɔ̱tɔ̱. Kɛm diɔ̱ɔ̱dɛ ɛ kɛm Pinyudo. Kɛm Pinyudo tëë kä Gɔk kä Jiöör. Gua̱th ɣöö kä Pocalɛ mi Pocalɛ ɛ rɛk bär mi mɔ ɛ wec South Sudan. Ɛn gua̱th mɔ tëëkɛ thi̱n tëëkɛ Pinyudo. Ɛn Pinyudo kä ruaadɛ ti bär tëëkɛ thi̱n ti la refugee kä ti Nuäär ti la refugee bä tëëkɛ thi̱n. Duŋni ɣöö kɛn bär kɔn la refugee ti kɛ rɛɛk ci kɛn tekɛ ka gɛŋ ci kɛn te kɛ kɛm rɛy kɛm rɛy jɛ mi. Ɛn ɛmɛ ɛ kɛl kɛn wi̱i̱ diɔ̱k ɛ ti. Bumɛ lo̱ŋ do̱ wecɛ banɛ ruac thi̱n lo̱ŋ ɛ kui̱ Pinyudo. Pinyudo ɛŋu mi dee jɛ ma̱kä jɛ? Pinyudo kiɛ wi̱i̱ diaal ti ɛŋu dee jɛ ma̱kä jɛ? Mɛ nhiam mɛ banɛ ŋa̱c dee kä ma̱k kɛ ɣöö kɛn i̱ diaal a ti tin te kä kɛm thilɛ kɛ yiëëthni kiɛ kuak ti dee kɛn yiëëth kɛ nakä jɛ kiɛ dee kɛ rɔ gaŋ kä jɛ. Ɛ jɛn mi la ka nakä kɛ bikɛ ɣöö kɛ buɔ̱mni kä bärä kɛn i̱ ciaŋ kɛ mɛc ɛ lo̱ nakä na. Ŋäc kɔn ɛ pay ni ti ŋuan pay ɛ näk nɛy rɛw kiɛ nɛy diɔ̱k pay kɛ näk kɛ jɛn juɔk ɛmɛ. Gat mi tɔt mi ca bɛr mi pay bɛr bä nikɛ pan ca näk. Cia liŋ ca bɛr ji̱ gua̱th mɛ kɛ gua̱th i̱ danɛ wa ca thurbi rialikä kɛn bɛr mi dee na dee kɛ wä makä Pinyudu cu kumɛ Ethiopia cu nɛy tɔ cu wä kulɛ wä luɔc jɔk. Kɛ wɛɛr ɛmɔ cu tuɔk ɣöö ca gat tɔt mɔ ca jɔk bɛr ci yiëëd cɛ wä lɔ̱ŋ kɛ run waŋ. Nɛmɛ kɛn wi̱i̱ ti̱ti̱ kɛ wi̱i̱ ti dɔ̱ŋ dee rɔ̱diɛn tit. Cikɛ jɛn Pinyudu lo̱ŋ kɛ ɣöö dee jɛ mal ma̱a̱k dee kɛ rɔ̱diɛn tit. Mɛn kual lat jɛn yɛn ɛ kɔn ti kä Pinyudu thɔŋ mi. Kanɛ thiec kua thiec kä thopɛ lɛr. Thopɛ jɛ kua̱rkun tin kɔn ti yan kɛ rɛy kɛmɛ. Go̱o̱nyɛ kɛ ɣöö dee yɛ gaŋ kiɛ dee yɛ naŋ wi̱c dɔ̱diɛn mi ci thieekä bɛr. Mi dee yɛ rɔ̱dun bi gaŋ thi̱n nɔmɔ kɛl mi dee yɛn la lät dee yɛn go̱o̱ny kɛ kumɛ Ethiopia kiɛ UN. Dee yɛn kɛ thiec kɛ ɣöö ruac yɛn kɛ kɛn ciaŋ. Ce̱tkɛ mɛn tämɛ ti rɛy cuckä ca lat ɣöö thilɛ kuän mi cam yɛn ɛ kɛ pɛth da̱ŋ rɛw rɛy wec kä Ethiopia kä kɛm tin kɔn te kä Ethiopia thilɛ kuän mi cam kä kɛn kɛm ni diaal kɔn te kä Ethiopia gua̱th mɛ cɛ thil kuän kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p ca jɛ gäk kɛ jɛn kui̱ rik mi naan tuɔɔk gua̱th dan nakä Nuäär thi̱n ɛ bɛr. Nɔmɔ ɛ kɛl mi dee yɛn ɛ ŋa̱c ɣöö dee yɛ ruac kɛ nɛy ti kɔn tin ti wi̱i̱dun thɔŋ mi. Kɛ ɣöö kɛn bär nakä yɛ kɛ ɣöö cualkɛ yɛ Nuäär ca yɛ näk kɛ ɣöö to̱o̱kɛ yɛn ji̱ South Sudan cualkɛ yɛ Nuäär ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan näk yɛn ɛ jɛ. Dee yɛn ɛ ŋa̱c ɣöö to̱o̱ kɛn nɛy ti̱ti̱ kɛ ti kɔ̱ŋ ti go̱r ɣöö dee guic kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee bär dee kɛn la̱t in jiääk go̱r kɛn dee kɛn la̱t dee kɛn ɛ la̱t lät. Mɛn dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ ruac ɛmɔ dee yɛn ɛ la̱t Nuäär diaal tin di̱t ni kɛn rɛy wec kä South Sudan. Yɛn i̱ diaal kɔn te rɛy wec kä kɛm. Kɛ ɣöö duŋdun ɛ jɛ la riɛk ɔnɔ. Kɛ jɛn gua̱th mi bä ruac kɛ kui̱ Gambela kä nɛy ti kɔn te Gambela kɛ Ethiopia. Ɛn wec ɛ dɔ̱diɛn ɛ dee ma̱a̱k kɛ bär kä Ethiopia ɛ New Land kɛnɛ ber ber seven dan ti Nuäär ti kɛ thi̱n ŋäc kɔn ɛ ca naath ca kɛ yarnɛ. Cɛn bi ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ New Land kɛnɛ ber ber seven kɔn ɛ tɔ dee kɛ rɔ̱diɛn luäŋ thilɛ kɛ riɛk dee kɛn lo̱thni kɛ ku wurikä. Kɛ kui̱ kä ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn gaŋ di kɛn kɛ ji̱ Ethiopia te dee rɔ̱diɛn gaŋ ɛ kɛn cäŋ nyuɔnɛ kɛ bär dee kɛn ɛ riɔ̱k ɛ la kɛn duŋni ɣöö nɛy te kɛm. Luaŋdiɛn cɛ tekä Gambela luaŋdiɛn tekä South Sudan ɛ mi nakä kɛ dee rac ji̱ South Sudan dee ko̱r mɔ dee kɛn ɛ guic. A cäŋ dee Nuääri ro̱o̱diɛn kɛp ala kɛl kɛ kui̱ kɛ ɣöö nakä nɛɛkiɛn dee kɛ rɔ kɛp kɛ ɣöö kɛn do̱r kɛl ɔ. Duŋni ɣöö mi ci na wä na ruac nhial gua̱thdan wala thi̱n kä federal government kä Ethiopia, dee ruacni kua̱r thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛŋu mi nakä nɛɛkɔ tin kɔn tin te wecdun tin te kä kɛm tɔ̱tɔ̱ dee kɛn la lɛt nɔmɔ. Yɛn ɛ kɔn tekɛ New Land kiɛ Ber Ber Sɛp, kɛ yɛn bi ruacdan lɛ rɔɔdɛ kamdun kɛ bɛr kɛ yɛn bi rial kä mɔ. Mi cikɛ yɛn näk nakä kɛ. Mi cikɛ lät mi jiäk lat kä mi jiäk kä kɛn yɛn ɛ ti kɛl ɔ thil gua̱a̱th bia wä thi̱n kä Gambɛl tëëkɛ do̱r da̱ŋ dhiec kärɔ̱. Kɛn do̱r da̱ŋ dhiec ti thi̱n, jɛn kualɛ cɔl ɔ Gambɛl. Thilɛ do̱r mi dee Gambɛl dee yɛn kärɔadɛ. Yan kɛ Gambɛl kɛ kɛn do̱r da̱ŋ dhiec ɛ tɔ. Nuäär, Anyuak, Majaŋgɛr, Kumo, Opo. Kɛn ti kɛ naŋ dhiec kɛn ti kɛ nɛy ti kɔn tin kualɛ cɔl i̱ do̱r Gambɛl. Ɛ nyɔk mi guic kɔn nɛy ti kɔn ŋuan kɛn kɛ Nuääri. Cäŋ mi lar yɛ to Nuääri to kɛ refugee ɛ kac. Nɛy ti ŋuan kɛn wal kɛ Nuääri. Ni kɛ tukdɛ. Nɛy ti ŋuan kɛn kɛ Nuääri. Ɛn tämɛ mi cɛ ben tekɛ ka̱ny ti ŋuanɛ kä kɛ nɛy ti kɔn tin la ji̱ tɛ̈r Nuääri nak Nuääri ni ciaŋ. Ci kɛn kac ci kɛn ka̱m ji̱ kumɛ Ethiopia. Lat kɛ ka̱ny ti ciaŋ kɛn. I̱ ci Nuääri nɛmɛ lɛl kɛ kɛn nɛy ti kɔn yar kɛ wec Gambɛla. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ca ŋäc lat kɛn ɣöö i̱ munda, i̱ munda. Ca thar ca ŋäc mi nak kɛ na kiɛ mi nak kɛ Nuääri. Nɛmɛ ɛ kɛl mi dee yɛn ɛ kɛp kɛ ɣöö bɛr ti kɛn kɛ mi ci kɛ rialikä plan diɛn mi kɛ rialikä ɣöö bikɛ Nuääri tin kɔn te rɛy wec kä Gambɛla kiɛ kä kɛm, bi kɛn kɛ näk, kiɛ dee kɛn kɛ genocide kɛ duɔ̱ɔ̱pdan guic kɛn ɛ jɛ. Duŋni ɣöö yɛn Nuääri kualɛ wi̱cdun kulɛ ti cuŋkä. Yɛn ɛ kɔn te kɛm wi̱cdun ti cuŋä ruacɛ kɛ kua̱rkun kɛ ɣöö nɛy mu nɛy kɛc cɛ bi gɔaa kɛ ɣöö Nuäär mi cɛ kɛc kä cɛ rɔɔdɛ mat. La jiäk ɛlɔ̱ŋ. Gua̱thdan ɛ kɛn kɛ mat ɛ jɛ la yɛn na lɛɛlɛ ci bakä yɔ̱ŋ duŋni ɣöö mi cikɛ wä mat la jiäk ɛlɔ̱ŋ la yɛn cua gui̱cni ɣöö dɔ̱ŋ kä la ji̱ dueer ɛmɔ. Kä kɛn kɔ̱cni kɛn cikɛ rɔ̱diɛn ma la jiɛc. Ɛ jɛ lɛ dan yɛn liŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛn ɣöö gua̱a̱th ɛn go̱r bɛɛrɛ bi kɛn ɛ mak, ɛ jɛ kɛn guäth kɔn ɛ cɛ lat, kɛm Ŋuänyyiel, kɛm Ji̱wa, kɛm Pinyudu, mi ji̱n bi Gambɛl ɛ New Land kɛnɛ Ber Ber Sɛp, kɛn guäth ɛ tɔ̱, kɛn guäth ɛ kɔn tin ti bɛr, tekɛ kɛ ɣöö dee kɛn ɛ mak. Duŋni ɣöö mi wakä mak, ɛ jɛn ɣöö, ɛ jɛn riɛkdan bi tuɔɔk kä kɛ kɛ ɣöö nɛy ti ŋɛɛny ni ciaŋ mi tɛrkɛ mi la baŋ, la thuk ni kɛn. Do̱r la thukɛ mi ci rueckiɛn mi ci kɛn diɛɛr kɛ kɛ. Kä ŋäc kɛn ɛ do̱r di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ Nuääri rɛy kä Gambɛl kä ŋotdɛ ci kɛn duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi dee la lät ci kɛn rialikä. Nɛmɛ jɛ lɛ da̱a̱n di yɛn liŋ ɛ gua̱a̱th ɛmɛn ɣöö tiɛtdɛ ro̱o̱dun, ci ɣöö kɛ kɔn ɛ dual duaal duŋni ɣöö dual kɔn kɛ Kuoth ɛn ci kɔn cak duŋni ɣöö mi cɛ ɣöö kä pek dɔ̱diɛn. Ɣöö ca pi̱ŋ mi di̱i̱t ca jɛ riɔ̱r baaŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cia jɛn la na rɔ̱diɛn ɛ kɛɛp ba nyuɔ̱th kɛ kɛn ɛ ti kɔn kɛ tin la̱t kɛ ti jiäk. Nɛmɛ jɛ lɛ da̱a̱n di yɛn liŋ yɛn ɛ kɔn tin la Nuääri. Go̱r jɛ bia subscribe kiɛ bia ruany ti kɔ̱kiɛn ba nööŋ kɛ thok nɛɛni ti naath bin kɛ cua liŋ ɛ jɔc bia tekɛ mal.